En la sabana africana, entre colores dorados y el canto de la vida, nació un príncipe destinado a reinar. Todos celebraron su llegada, como si fuera el amanecer del mismo sol. Pero tras esa historia, que muchos creen conocer, hay una verdad más profunda. Una historia de heridas que no se ven, de culpas que no se dicen y de un silencio que marcó a un niño para siempre. Simba no solo fue testigo de una tragedia, fue víctima de una mentira que lo hizo huir, esconderse y olvidarse de quién era. Lo que parecía una aventura de animales cantando era en realidad una metáfora sobre el dolor, el duelo, el autoabandono y el largo camino hacia la redención. Este no es solo el relato de un león, es la historia de cualquiera que haya cargado con algo que no le tocaba, de quien ha huido por miedo o de quien ha tenido que reencontrarse con su verdad para poder volver a rugir. Hoy vamos a hablar de Simba y del viaje que todos en algún momento tenemos que hacer. Desde pequeño, Simba soñaba con ser como Mufasa. No solo era su papá, era su héroe, su guía, su ejemplo. Admirarlo era parte de su día a día. Imitaba su forma de caminar, de rugir, de hablar, porque para Simba, ser como él era lo más grande que podía lograr. Pero detrás de esa admiración pura, también había inocencia, una inocencia que Scar, su tío, supo aprovechar. Scar no lo veía como un niño, lo veía como una amenaza, y en silencio comenzó a mover las piezas. Lo llenó de palabras disfrazadas de aliento. Lo hizo sentir listo para lo que aún no entendía. Lo empujó hacia el peligro, sabiendo exactamente lo que iba a pasar. Y sucedió. La estampida, el caos, la carrera desesperada de un padre por salvar a su hijo. Mufasa alcanza a Simba, lo protege, lo pone a salvo, pero en el intento, cae. Simba corre hacia él, lo llama, lo empuja, lo abraza, pero Mufasa ya no responde. Y es en ese momento la infancia de Simba se rompe para siempre. Entonces llega Scar, se acerca con calma y le lanza una frase que marca su vida. Esto fue tu culpa. Simba lo cree, porque es un niño, porque no entiende que fue engañado, porque se siente responsable. Y así huye, pero no solo huye del reino, huye de sí mismo, del peso, del recuerdo, de su identidad. Lo que deja atrás no es solo su hogar, deja atrás su propio rugido. Después de huir de todo lo que conocía, Simba camina solo, con el corazón roto y una culpa que pesaba más que él mismo. No sabía dónde ir, solo sabía que no podía quedarse. Su mundo se había desmoronado y él sentía que era el responsable. Fue en ese momento, cuando parecía que no quedaba nada, que aparecieron Timón y Pumba. Dos figuras inesperadas, completamente opuestas a todo lo que Simba había vivido. Con su humor, su despreocupación y su filosofía ligera, lo sacaron de la oscuridad, al menos por fuera. Le enseñaron el famoso lema Hakuna Matata, que significa sin preocuparse. Para alguien que lleva cargando un peso tan profundo, eso sonaba a liberación. Y Simba lo adoptó. Se aferró a esa idea como quien se aferra a una tabla en medio del naufragio. Ríe con ellos, canta, come insectos, baila, se convierte aparentemente en alguien nuevo. Pero la verdad es que Simba no había sanado, solo había aprendido a esconder mejor su dolor. Había encontrado un lugar donde nadie le preguntaba por su pasado, donde no tenía que recordar lo que pasó, donde nadie lo culpaba, ni siquiera él mismo. Pero olvidar no es lo mismo que sanar, y reír no siempre es lo mismo que estar bien. La jungla se convirtió en una burbuja, un escondite cómodo,
un espacio donde Simba pudo evitar todo lo que lo lastimaba, pero también donde dejó enterrado todo lo que realmente era. Porque sí, estaba vivo, pero no estaba completo. Simba creció en ese lugar, pero nunca enfrentó lo que llevaba adentro. Y la vida, tarde o temprano, siempre encuentra la forma de ponerte frente al espejo. Simba estaba por descubrir que por mucho que uno huya, hay cosas que siempre te alcanzan. Y a veces lo hacen con forma del pasado. Simba llevaba años escondido detrás de una sonrisa. Su vida con Timón y Pumba era sencilla, divertida, sin responsabilidades. Pero esa no era libertad. Era evasión. Hasta que un día el pasado lo encontró. Entre la vegetación de la jungla apareció Nala, su amiga de la infancia. Pero ella ya no es una cachorra. Ahora es una leona fuerte, decidida, con una mirada cargada de urgencia. El encuentro es impactante. Para Simba, verla es como abrir una puerta que había mantenido cerrada con llave durante años. Ella lo abraza, lo reconoce, pero también lo enfrenta. Le habla del reino, de lo que pasó después de que él huyó. Scar tomó el poder. La tierra se secó. Los animales huyeron. El equilibrio se rompió. Y ahí, Simba comienza a temblar por dentro, porque en su mente todo vuelve. El recuerdo, la caída, la culpa. Pero lo que más lo sacude es la responsabilidad. Nala le pide que regrese, que asuma su lugar, pero él se niega, no porque no le importe, sino porque aún no puede con su propio dolor. Simba ha vivido tanto tiempo pensando que todo fue su culpa que no se cree digno de ser rey. Siente que no merece volver, que si lo hace, todos sabrán lo que hizo. Y ahí está el verdadero conflicto. No es que no quiera volver, es que no se ha perdonado. Nala no lo entiende del todo. Para ella, Simba es el heredero, el líder que se necesita. Pero para él, sigue siendo el niño que vio caer a su padre y que huyó. Ese reencuentro no es solo con Nala, es con lo que había enterrado, su historia, su dolor, su verdad. Y por primera vez, el rugido de su alma empieza a despertarse. Porque a veces, lo que más miedo da no es enfrentarse al enemigo, es enfrentarse a uno mismo. Después del reencuentro con Nala, algo dentro de Simba se rompe, o más bien comienza a abrirse. Por años evitó el pasado, pero ahora el pasado lo busca, lo llama, y esta vez no puede seguir corriendo. Es entonces cuando aparece Rafiki, el viejo y excéntrico mandril. Un personaje extraño, sí, pero lleno de sabiduría. Y no llega por casualidad, llega porque el destino tiene un momento exacto para despertar a quienes han olvidado su propósito. Rafiki no le da respuestas directas, le lanza frases raras, gestos, acertijos, pero cada palabra lleva una intención. Hasta que finalmente lo lleva a un lugar especial, a un espejo natural, un lago tranquilo, donde le pide a Simba que mire su reflejo. Simba ve su cara, pero solo ve lo de siempre: dolor, duda, miedo. Mira bien, le dice Rafiki. Y entonces la superficie del agua cambia, y el rostro que aparece no es el suyo, es el de Mufasa. La emoción lo inunda, el corazón le late fuerte, y es ahí cuando escucha la voz que no había escuchado desde niño, la voz de su padre. Simba, ¿me has olvidado? Simba intenta justificarse, dice que no es quien solía ser, que no puede regresar, pero Mufasa no lo regaña, no lo culpa, solo le dice una frase que marcará todo su destino: recuerda quién eres. Ese momento lo cambia todo.
porque por primera vez, Simba entiende que su dolor no lo hace menos digno, que no fue su culpa, que huyó porque era un niño, pero ahora ya no lo es. Y sobre todo, entiende que ser rey no se trata de no tener miedo, sino de enfrentarlo, que el valor no está en rugir más fuerte, sino en volver cuando más cuesta. Esa noche, Simba no solo se encuentra con su padre, se reencuentra consigo mismo, con su historia, con su identidad. Ya no es solo un león que huyó, ahora es alguien que entendió que el pasado duele, pero también forma parte de lo que uno es. Y es justo ahí, en medio de la oscuridad de la selva y bajo el cielo estrellado, donde Simba da el primer paso que cambiará su vida para siempre. Decide volver. Simba regresa al reino, no como el niño perdido, sino como un león que ha encontrado su fuerza interior. La tierra que dejó atrás está devastada, una sombra de lo que fue. Scar sigue gobernando con miedo y engaños, y los animales sufren bajo su mandato. Pero Simba no está solo. Nala, Timón, Pumba y hasta Rafiki lo acompañan. Con cada paso, Simba siente el peso de la responsabilidad, pero también la fuerza de su propósito. El enfrentamiento con Scar no es solo una batalla física, sino un choque de voluntades, de valores, de identidades. Scar usa sus palabras y su astucia para sembrar dudas. Simba responde con coraje y verdad. Durante la pelea, se revelan verdades que Scar quiso ocultar, su traición, su ambición desmedida, y la verdad de lo que realmente pasó aquella noche fatídica. Simba recuerda las enseñanzas de su padre, su propio rugido y el amor que lo sostiene, y con un último impulso recupera el reino que es suyo por derecho y por corazón. Pero más que un rey que gobierna con fuerza, Simba es ahora un líder que entiende que la verdadera fuerza está en el amor, la justicia y la conexión con su pueblo. El ciclo se cierra. El pasado doloroso se convierte en la base para un futuro brillante. Simba ya no huye. Simba ya no tiene miedo. Simba es, finalmente, el rey que siempre debió ser. Simba no solo recuperó su reino, sino que también restauró el equilibrio de la tierra del reino. Su liderazgo marcó un antes y un después, no solo por la fuerza con la que gobernó, sino por la sabiduría y el amor que lo guiaron. Bajo su mandato, la tierra comenzó a sanar, los ríos volvieron a fluir, las plantas a crecer y los animales regresaron a sus hogares. Simba entendió que un buen rey no solo gobierna con poder, sino que escucha, protege y se conecta con cada ser vivo que depende de él. Pero más allá de su reinado, el legado de Simba es una historia universal. La historia de alguien que cayó, que huyó, pero que encontró el valor para volver y enfrentar sus miedos. Una historia que nos recuerda que todos llevamos un rey o una reina dentro, esperando ser despertados. Su viaje inspira a generaciones a aceptar su pasado, perdonarse a sí mismos y encontrar la fuerza para reconstruir sus vidas, sin importar cuán oscuro haya sido el camino. Simba se convierte así en mucho más que un personaje de cuentos. Es un símbolo de resiliencia, de esperanza y de crecimiento personal, porque en el fondo su verdadera corona no está en la melena ni en el trono, sino en el corazón de quienes se atreven a ser auténticos y a enfrentar su propio destino.